Ҫӗр тавра ҫаврӑнсан пирӗн планета мӗн тери хитре пулнине куртӑм. Юрий Гагаринӑн ҫак сӑмахӗсене асра тытса тата ун чӗнӗвӗпе Ҫӗр планетӑна илемлетес тӗллевпе Шупашкарти «Радуга» курав центрӗнче те паян йывӑҫ лартрӗҫ. Герман Титов, Андриян Николаев, Павел Попович, Владимир Комаров, Алексей Леонов. Пӗтӗмпе космонавтсен пӗрремӗш ушкӑнӗнче 20 ҫын пулнӑ. Вӗсене тата тепӗр пилӗк хӗрарӑм космонавта сума суса «Радуга» курав центрӗнче асӑну аллейи уҫӑлчӗ. Чӑрӑш хунавӗсене ятарласа Андриян Николаев ҫуралса ӳснӗ Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчен илсе килнӗ. Эп ӳснӗ хутра вӑл пысӑк ӗҫсем тума тытӑнчӗҫ. Эп савӑнса яланах итлеттӗмччӗ, савӑнаттӑмччӗ. Пирӗн Андриян Николаев та космосра вӑйлӑ ӗҫленишӗн ҫавсене аса илсе ку аллейӑна лартрӑмӑр. Кунта ӗнтӗ пӗчӗк ачасем ҫав тери нумай. Вӗсене вӑл пӗтӗм пурнӑҫра асӑнмалӑх тӑрса юлать. Тӗмӗсене пӗлсе лартни пысӑк пӗлтерӗшлӗ, чи кирли тымарне амантма юрамасть. Ҫулсем иртсен паянхи тӗмӗсем тӳпенелле кармашӗҫ. Кунта пуҫтарӑннисене ҫак кун пирки аса илтерсе тӑрӗҫ. Пӗтӗмпе вара космонавтсене халалласа кӑҫал 1000 ытла йывӑҫ лартма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.